ꯃꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯃꯨꯛ ꯁꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi ingen gitaraga mapan ni panba tang ani tha ni palising ani kun ga taruk ing numaji nu bida sigo rasi ful miam do pawdom jari ahan bone lokho chaba mes rasi ful sendung lai gani paw nungai ba ta gani arapa dagi kanaba phangjagani miam loina bane nungai phum khang loi mang mane hen gani lesha pahang yo na mai pak chagani thoni polam lai ngau ba siang bris rasi ful hakcha nungai jaba yeng na ba laksin ngam ba nai tong ware blow bu ya ba nu akal athogi thabak tadi pinglabadi mangani lesha pahang yo na mai pakani thoni polam le asang ba kismis mithuna siful angam bagina na mana naklulu naran matpi kini asaw loina rabadi phangba yabu su mangkin siksindrabadi kari sunatabda sokan lesha pahang yo na ningman amoi gani thoni polam le chini angang ba mathang de lakho chabakar kara siful natak thongba yenaba madi losing phudopo wabale rabasu arang arak phangbugum lem jaba nangnabana sanbi gadabanu bini lesha pahang yuna laibak laite thoni polam lai higo mathang de lakho chaba singara siful mitop ta thajaba thamdrabadi mangbale roi miyamna tengbang ningba bigan pangam daba thabak pangba yana leire nolukna di sat lesha pahang yuna laibak phagani thoni polam lai higo Kanira sigiful oje withak phangjagani aki balaitana thona phudoka matang sagani naitong warep lawbasu yagani matam mangalan lesha pahingyo na mai paksagani thoni polam lei angang tulara sigiful thiba humba madi khangba kanmana oje withak phanggadabana mini poram wangang haitabana mimang thokpa yabade siksil lesha pahingyo na matam mangani thoni polam lei asamba kismis Brisula singful ningba khudima pangba ngamdrabasu hai singbana nathak thongbabu ngamjau haibadi lei sakhang dabana marup saduna lei wangang siksil leja pahang yuna mai pak sagani thoni polam lei higo dhanura singful ningma mapa sagani wakhal lei gani yeknaba hantakini anam tana thau pangbadi matang sar maidagi siksillu angamba naknaru lesha pahang yo na ningman wakhan nungai gani thoni polam lei sini angang ba makara sigifal wanom thonom kana gani ngang sakpada ikai khumna bigani hoya pharabadi naran chatkani pinglabadi nungsa thiba nangani ingthau lesha pahang yo na ikai khumna bigani thoni polam lei sini angang ba mathang de lokho chaba kumra sigifal Arau nungai ba wakal thokpa no ba thoram da mai onsin ba yabnu mitni yena ba sin kan badi mang ba tanangani lesha pahang yo na laibak phagani thoni polam le sang ba ki higo aroi bo ne lokha chaba minerasi fal loksing thoi hakchang nungai thabak pangani landabana lakchagani mahu saubna asida kom yeng badi hanagum laikini lesha pahang yo na waro bo leinei sarang nagan Thoni polam lei higo thoni polam singa se sana ningjaba lai da soidan maki kapiu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi yoiba rasifal khwai puna pulo silpuda amuka hanna rajin khumuk samna mayambu khurumjadi